mandate. Six to the long left. Six to the long left. Pinidak nilitum Borkok ahawar dwaram la constituency Borkok ahawar long nilitum la sit in demonstration aside ding lo la so aside ke ding ke jasemet ke 2.3 ke damtang GT ni 5 clear ni ka chetokon lamdon along monsama lamdon pusipulo hala so lamdon along 2.3 a close along abang ke kiche so fan long recap ke pek aputhak sin nilitum jasemet chisong lo la sin nili ki puji alam the bang ke la lo along amai meeting along ilitum non Karbi Anglong ke dobom tim Karbi Anglong po atilu batum along amai long nengje titik je 10 seat open for all ke kana hok thangnap tawi lasi nili karju kang tunga bang ke 10 seat open for all pulo te kiche tum ladak jakong nang chelong dun lokpo jakong hala kiche tum jong si thurlo pulo te kiche tum phan ilitum ke pa remji mate alang litum phan election along ke parem hogya phan ke thangnat abidia vedeji lasi jase map nili tim Karbi Anglong atilu batum phan karju kang tunga bang ke lalo alang litum pulo thangnara kana hok aviji lasi hala 10 seat open for all pu bibe aprang alang litum phan nili karju ya bang ke lalo Horen Singh be setame lapen bat tuliram ronghang ilituma CM setame alangli kupilia constituency asonson lapen bokajan a constituency asonson lapen deupani a constituency asonson lapen hawar ke hat along asonson pen alangli kece ya angdu malong penang cepati pen alangli ki pahai unji ajak kong dujima lasi nilikar juga tung lasi 10 seat open for all bibe aprang alang litum keceng si la kece kanglum adim along pen nang cipahai paprang tha anle radaphan thangnat akisungawe akan hogabe pu radaphan nang than lalu pulote nilitum ning nang cithepo lanjut hapu angsong deh Nisanong le pumat nik pini nilitum phandak sit in demonstration ke do along administrative atum jasemet ke nangkam ke cek lo la sepini tata labang so kachi song mangke nili tumi ton delo close 2.3 ke komang dunia ni ta koi thek the la pen kachi song mangke in ton te la hello